Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 11 tuber 2022, i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen yiwet tegnit, ur neẓri ma ad tḍul neɣ ad timẓi, anda ad d-nawi yiwet tḥawact isallen i ɣ-yeɛnan, i ɣ-yesdukulen kul iḍ ɣef 9 alamma neɛya, ɣef 9 kul ass, ḥaca ma neɛya. Donc, d acu ara d-nini, ad d-nebdu, bien sûr, f terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i d-yessufɣen yiwen wulɣu, anda i yessefhem belli azal n 14000 imekwan ara tezzenz, neɣ les billets ara tezzenz i temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lasco de Kara. Timlilit tuɣalin ilmend la Ligue des Champions Africains ara d-yilin di Sṭif. Donc, ad d-nessefhem kan d acu i d-tenna la JSK exactement bac llan wid ma ur slan ara. Nnan-d lmezwir ad zzenzen dakini deg Tizi Wezzu 6000 les billets i les gradins u 750 la tribune couverte. Ad tent-zzenzen daki di Tizi Wezzu lexmis akini akk diɣenni ass n lǧemɛa. Ma dihina di Sṭif ad zzenzen di les guichets 8000 les billets i les gradins u 750 i la tribune couverte. Ssuma ukeččum ɣer wennar di Sṭif, deg wennar 8 magu 1945 di Sṭif, gar 40000 yiwen, u 70000 i la tribune couverte. Donc, voilà, tessufeɣ-it-id la JSK, tessefhem-d amek i ilaq, wi bɣan ad yaɣ les billets dakini kan deg Tizi Wezzu, uqbel ad yerju ad yaweḍ ar Sṭif, ma ad yeččar lestad, axir ad d-yawi atiki-ines daki i Tizi Wezzu. Dinna di Sṭif, twalam, daki 6000 les billets, dihina 8000, xaṭer aṭas n wid ara ikecmen dinna di Sṭif ɣer wennar, wad walin la JSK, llan wid d les fans n la JSK, llan wid imahat d wid yebɣan ad walin le match, ladɣa Asco de Kara, imi ara d-terzu ar dihina. C'est un match international, finalement, donc, ɣef wayakini d lɛali yiwen ad iréservi daki ma ad iruḥ ar dihina. Ad nernu kan diɣenni, ad nawi awal ɣef unnar n Sṭif, nehder-d déjà uqbel fell-as, d yiwen unnar i d-tettwalim akka dakini, yettwabnan deg useggas n 72, fetḥen-t ass n 3 magu 1972, yesɛa la pelouse akka am takini n unnar umenzu n novembre, ɛawden-as deg useggas 1900, awa ɣelṭeɣ dinna, mačči 1944, surfet-iyi, deg useggas 1999, 1974. 1974. Ɣelṭeɣ dinna, c'est une erreur de frappe. Akk diɣenni deg useggas n 2000, tetturar deg-s terbaɛt l'Entente n Sṭif, akk zzman tella l'USM Sṭif, l'USMS, teǧhed mliḥ lweqt-is, tetturar deg-s dihina. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Di tama-s Asco de Kara, nettat tɛewwel ad terbeḥ, nekcem ar le site internet-ines, la page Facebook n Asco de Kara, anda i d-nnan ɛewwlen bac akkenni ad xedmen, ad ɛiwden le coup-nni i xedmen di la Mauritanie. Bɣan ad xedmen une opération, semman-as une opération commando, win i d-sɛedda kan le texte i d-xedmen, Asco du Togo, akka semman, condamné à faire un exploit, les condamnés s'inclinent devant la Kabylie. Xedmen-d un commentaire akkin imi xesren zdat la JSK, umbeɛd rnan-d les condamnés du Togo sont obligés de faire une nouvelle opération commando lors de la manche du deuxième tour préliminaire de la Ligue africaine des champions. En match aller, l'ASCO de Kara a perdu par un but contre deux à Lomé. Donc, bɣan ad d-ruḥen en opération commando bac ad rebḥen la JSK dakini deg unnar n Sṭif. Donc, Sṭif ilaq ad, dɣa la JSK ad tefhem belli dihin di Sṭif tezmer ad tawɛer fell-as tyita. D acu kan, ula d nekkni ttmobilizin surtout les supporters, nwala kra les pages, gar-asen la page akini umi qqaren Wlad Ɛin Ɛǧa fidèle à la JSK, xedmeɣ-d un petit montage ɣef yebɣan ad rzun ar dihina, les pages akini, lḥaqiqa, sɛant lfayda diɣni s wakini, s la communication gar imsebɣiyen, akka tettwalim, wid yebɣan ad rzun, ad d-rzun ama di Blida, d Bwinan, Bugerra, Baba Ɛli, Ben Ṭelḥa, Lkalitus, Meftaḥ, di Lezzayer, ad d-ttaṣlen i nnumru-ina i d-tettwalim, sin les numéros. Umbeɛd i Nnaṣiriya d Burǧ Mnayel diɣni yella nnumru nniḍen, Timezrit, Yesser akked Si Meṣṭafa, yella nnumru nniḍen, bac akkenni ad réservin imekwan, ad réservin imekwan, les bus ara d-krun, ad ruḥen akkenni ar Sṭif. C'est l'occasion, bien sûr, ad mlilen, ad myussanen, ad mɛawanen, u ad supportin la JSK, ad qqimen ɣer tama-s. Mačči ḥaca la page akini, aṭas les pages nniḍen i ixeddmen leqdic akini, ttaken-d nnumru n tilifun, mbeɛd wiyaḍ kerrun-d les bus, voilà, ttruḥun lwaḥid, setten lwaḥid, donc ttnégocien, ttawin-d les casse-croûtes lwaḥid, neɣ ttruḥun ar les restaurants lwaḥid, ttemsefhamen, donc ssenqasen-d imahat di ssuma, au lieu ad iruḥ yiwen weḥd-s, abrid yebɛed. D acu kan, mer d lebɣi, wid inehhren lkiran ara ten-yawin ad ruḥen s leɛqel. Nwala yiwet tteswira di Wehran, snat lkiran xeddment la concurrence wway gar-asent, vraiment tessexlaɛ. Ẓriɣ ara ma twalamt, deux bus di Wehran, di l'autoroute, ruḥen en sens inverse, u xeddmen concurrence wway gar-asent, taggara teṭṭef-iten la gendarmerie. Bien sûr, ad ten-tqeddem ar ccṛeɛ, ad xellṣen i wayen xedmen. Ayakini, axaṭer tiswiɛin, llan wid, ils deviennent irresponsables, yesɛa kan le bus deg ifassen-is, yesmeḥ ad yelḥu, ur yettxemmim ara ar wid i d-yettawi yid-s. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad s-nettmenni, bien sûr, i la JSK ad d-rzun s waṭas i supporters-ines, akken ad qqimen ar tama n yimyuraren, ad ten-ɛiwnen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ur ẓriɣ ara, wid i d-ikecmen, lɛeslama-nwen. Ẓriɣ ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi ɣur-wen. Ẓriɣ la connexion ma telha diɣenni, ass-akini tenqes. Iḍelli niqal nniɣ-awen ad nxeddem le direct ɣef 7 n tmeddit d asawen, taggara ur teffiɣ ara fell-i. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ɣef 7 d asawen, ilaq alma d 9, alma d 9 nesɛa lweqt ad neqqim, wi bɣan ad d-yeqqim, ad d-ittɣima yid-neɣ. Donc, ad nettkemmil kan akken nebda ɣef 9 d asawen, kul ma akkagi d-yili, kul ma nweɛɛa, alamma, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 ad d-neqqim yid-wen. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef temsalt-akini. Azekka d l'anniversaire n Massinissa Nezla, ur tettut ara, ilaq ad terzum la page-ines, ad s-tessouhaitem un bon anniversaire, akken teẓram yeblisi tikkelt iɛeddan. Netta ilul akka, 12 Tubeṛ 1998, donc, d lɛali, ad s-souhaitem l'anniversaire, ad s-nini joyeux anniversaire i Massinissa Nezla. Ncallah ad d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir, ncallah ad teḥluḍ s lɛejlan. D aya i kan i nezmer ad ak-t-nexdem, au moins ad k-nedɛu, ad k-nmenni ad d-tuɣaleḍ s lɛejlan ɣer la JSK, u ad tbeddeḍ diɣen ar tudert-ik akken yettlaqa. Voilà, d acu ara d-iniɣ, teffeɣ-d sɣur la LFP iḍelli belli llant kra n timliliyin i d-itteddun d tilɣuɣa, ad d-ilint la neuvième journée, ad d-yili ass n lǧemɛa 21 akked ssebt 22 tuber. Les matchs en retard, donc la JSK ad turar le match en retard-ines Xencla, la quatrième journée, ass n 25 tuber. Sṭif akked CRB ass n 25 tuber diɣen, ass n ttlata i d-iteddun. L'USMA akked Paradou, la cinquième journée takini yettwawexxren, donc ad d-yili kif kif ass n 25 tuber. La même chose pour Chlef akked la JS Saoura pour la septième journée. Donc, les matchs en retard ara uraren ass n 25 tuber. Ma d ass wis 10 d tilɣuɣa, ad d-yili ass n lǧemɛa 4 akked ssebt 5 akked lḥedd 6 novembre 2022. Voilà le programme i d-tessufeɣ la LFP ɣef wayen i d-iteddun tilɣuɣa. Donc, voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel kra isallen sya u sya, u diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim kra, merḥba yes-wen, y a aucun problème. Nettkemmil ihi, tikkelt-akini ad d-nawi, iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef le cirque, le cirque Ɛmer i d-yuɣalen dakini di temdint n Tizi Uzzu, i tama la gare n Buxalfa, yettawin tamiwin yemxalafen, ama d Bujima, mačči Bujima, Makuda, Tigzirt, Draɛ Ben Xedda, Tadmayt. Donc, le cirque Ɛmer yeqqel-d. Ad wen-d-fkeɣ kan sswami bac wid yebɣan ad rzun, ad ḥeḍren le spectacle-akini yettɣiman 2 swayeɛ, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. Donc, ass 2 swayeɛ, première classe ad ixelleṣ 200 000 i yiwen, deuxième classe 1500 dinar, 150 000, ma d la troisième classe 100 000. Donc, 2 heures de spectacle, mkul ass ɣef 6 d uzgen d asawen, ass n lǧemɛa d wass n ssebt ɣef 5 d uzgen, alamma ɣef 3 d uzgen, alamma d 7 d uzgen. Voilà, donc, wi bɣan ad yerzu le cirque Ɛmer, ad iwali, c'est un spectacle, drus, ulac les spectacles akini i Tizi Uzzu, cḥal ayakini ulac, la les galas, la, il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas beaucoup d'activités, donc le cirque, c'est l'occasion ad yiwen ad yessefsi ɣef yiman-is, xas akini, en fin de journée, ussan akini, d acu, ad d-ffɣen warrac di lakul, di taggara surtout n waggur akini. Donc, d lɛali ad ruḥen ma bɣan, ma sɛan diɣenni, laqen yidrimen i wayakini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, tikkelt akini d yiwen n lexbar yesseḥzanen, yella yiwen umusnaw n ddin, yessnem akk, tettwalim-t di tilivizyu, yettɛedday di rradyuwat, wakini d Ccix Abu Ɛebdessalam, isem-is aḥeqqani Ǧaɛfar Ulfaki, iwweḍ-n leɛfu Rebbi di leɛmer-is 76 iseggasen. Netta ilul ass n 2 décembre 1946 di tama n Tamuqra deg Uqbu. Ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-iwwḍen, qqaren belli ad yenḍel di Lezzayer tamaneɣt yiwen, amek i s-qqaren, tmuqbert dihina, iwumi qqaren tamuqbert n Sidi Neɛman n Buluɣin di Lezzayer tamaneɣt, dinna ara yettwanḍel. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal Ṛebbi. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ, d tagi i d ssunna n ddunit, amek i tt-yexdem. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, tikkelt-akini bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwen phénomène. Qqimet-d yid-i, ad d-uɣaleɣ cwiya, qbel ad d-awiɣ le générique-akini, u ad d-uɣaleɣ. Ih akka, ass-akini lḥiɣ akken wulfeɣ leḥḥuɣ dakini di Tizi Uzzu, ḥemmleɣ ad lḥuɣ, d lɛali i ṣṣeḥḥa, akken i ɣ-t-id-nnan yimejjayen, dɣa uɣeɣ-asen awal leḥḥuɣ. Mais malheureusement, nettemlil-d kra n les phénomènes, les phénomènes-nni bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-asen. Ass-akini kerwaziɣ-d yiwen ilemẓi, mǧadaleɣ yid-s daxel le bus. Acuɣef, acuɣef, acuɣef? Yewwi-d yid-s lqahwa. Di le bus, yuli-d, yewwi-d yid-s lqahwa, akka i d-tettwalim tinnatin akini. Voilà, lqahwa, akka deg yiwen lkas, kan akka lkaɣeḍ, yewwi-t-id, iqerreb-d rrif-i, yekker, iruḥ ad yuɣal, qrib i d-issenɣel lqahwa-nni fell-i. Dɣa nniɣ-as, ur ilaq ara ad txeddmeḍ akka a jeune homme, d acu i k-yewwin ad d-tawiḍ lqahwa yid-k? Tura ad txedmeḍ un faux geste, ad yefrini ssak le bus, neɣ umbeɛd ad tuqmeḍ, ad tleḥqeḍ yiwen s lqahwa-nni, ad tesmesxeḍ lqecc-is, ur k-terra ara tmara. Yuɛer bac ad as-sfehmeɣ, yuɛer, vraiment yuɛer, yenna-yak lqahwa wwiɣ-tt-id, ulac. Yessaweḍ yenna-d, ma smesxeɣ akka aserwal-ik, ad k-id-aɣeɣ wayeḍ. Ayen ad yi-d-taɣeḍ wayeḍ, nniɣ-as ur ḥwaǧeɣ ad yi-d-taɣeḍ wayeḍ. Ayen akka, ur d-semsax ara, mačči d amkan anda ara d-tawiḍ lqahwa. Yenna-d anda ttedduɣ, ilaq ad tt-awiɣ yid-i, parce que ulac dinna lqahwa. Imi ur tettawiḍ ara lkas akkenni. Ad tawiḍ lkas akkenni, yezmer lḥal, faux mouvement, ad tuqmeḍ, ad trucceḍ wiyaḍ s lqahwa-nni, ad sen-tesmesxeḍ, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ur ilaq ara. Lḥaṣun, hder, wellah, am win iheddren i lḥiḍ. Ad s-qqareɣ a weldi, lqahwa tessen-tt imdanen i leqhawi, neɣ deg uxxam, neɣ au moins, mer d lebɣi, tebɣiḍ ad tawiḍ lqahwa yid-k ar wanda ara txedmeḍ, ad tt-tawiḍ daxel utermus. Mačči akkagi. Wala ka medḥeɣ, ka medḥeɣ, ur ssawḍeɣ ara, ur ssawḍeɣ ara ad qennɛeɣ belli lqahwa di le bus, tiswiɛin yettaččar mliḥ, heureusement ur yeččur ara mliḥ, ah. Mi d acu yettḥerrik deg umkan ar wayeḍ, dinna qrib i d-ittuci, d ayfi i hedreɣ yid-s. Yeɛni lqum-nneɣ ɣer wanda yewweḍ tura, ulac, il n'y a plus de, ulac les normes, ur ssinen ara les normes, kullec nwan-t ulac fell-as. Ur ẓriɣ ara tura ma d nekkni i dérangin neɣ d nutni i dérangin. Donc, lmuhim, hata amek i d-teḍra, c'est malheureux. Amer lebɣi, kul ḥaǧa deg umkan-is. Nufa-d nekkni zik kul ḥaǧa deg umkan-is. Yebɣa yiwen ad isew lqahwa, ad tt-isew lqahwa, neɣ ad tt-isew deg uxxam-is, ur tt-id-yettawi ara di lkas, ad ileḥḥu deg ubrid, ad ileḥq yiwen, neɣ wamma dɣa ad yali ar lebus, ad yawi lqahwa yid-s. C'est pas normal. C'est pas normal, donc bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akka, ad berrdeɣ ul-iw, akken qqaren akken, ssismeḍeɣ ul-iw, imi i yi-d-teḍra tedyant-akini. Tanemmirt. Ad nfak s kra n ttṣawer kan akka, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, n wayen d-nettaf, les phénomènes, xas nehder-d fell-as iḍelli, akka am la place-agi de l'Olivier, ur tesɛi ara les bancs publics. Atan dɣa ussan-agi ttheggin ad xedmen yiwet n rreḥba n, amek i s-qqaren, n artisanat, donc les produits artisanaux, ad ten-id-awin ad xedmen une exposition tameqqrant deg umkan-akini. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen i ara d-nawi, balak ad d-nawi, voilà, wikini yettréservin imekwan deg ubrid, yeɛǧaba wara ten-iḥebsen, wa ten-id-yehdu Rebbi, ncallah. Voilà. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, d acu, ad d-nawi awal, c'est important akini, ilaq ad tt-id-nawi ɣef Rabeḥ Ɛisat, aselway aqdim n l'APW n Tizi Wezzu, surfet-iyi kan ad rectifier dakini, mačči iḍelli nniɣ-awen-id en 2012 i yettwanɣa s leɣder, netta lḥaqiqa deg useggas n 2006. Yettwanɣa s leɣder di Ɛin Zawiya, yella d Remḍan, yettṣahir d imdukal-is, leḥbab-is, di lqahwa, terza-d yiwet n terbaɛt, yiwen yejbed ɣur-s, yejbed ɣur-s acu i d-yejbed, umbeɛd yettiri fell-as, yenɣa-t, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Rabeḥ Ɛisat, ex-président n l'APW n Tizi Wezzu. Azekka, justement, ass n 12 tuber 2006, donc, i t-nɣan. Donc, ad as-rren tajmilt di taddart-is di Ɛin Zawiya, u diɣenni ad t-ṛeḥmen zdat uẓekka-ines, ma tewɛam, ma tqerbem ar dinna, tzemrem ad terzum, ula d kenwi ad d-tikkim deg usmekti-akini. Dɣa dima Rabeḥ Ɛisat yeǧǧa-d quand même yiwet tikti lɛali, d timzizzelt-nni n taddart icebḥen. Mkul seggas kkint-d aṭas n tudrin, xas neqsent tineggura-yakini, nniqal ssawḍent yiwen n lweqt ar 100 neɣ tudrin. Tura ṣubbet ar, aseggas-agi 58 tudrin i d-yekkan i temzizzelt-nni. Ad d-tili la finale, donc, bac ad d-yeffeɣ le résultat, ad d-yili ass n 13 tuber, lmeɛna-s ass n lexmis, ɣef 9 d uzgen, dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu. Aṭas n tudrin ara d-iddiligin wid ara d-iḥeḍren, bien sûr, win iwɛan, ma yufa diɣenni, ma semḥen ad kecmen le public, donc ad terzum, ad d-tḥeḍrem, d tameɣra, d tameɣra quand même, c'est l'occasion anda ad d-ufrarent kra n tudrin, ad sent-fken arrazen sous forme de programme de développement, ma xedment, ma qeɛdent mliḥ tudrin-nsent. Ur tettut ara, yeffeɣ-d l'appel akini di tama n Tadmayt, azal acḥal, 13 neɣ 14 tdukliwin i d-yegren tiɣri bac ad d-yili usezdeg n ubrid n wis 12, RN12, iwumi qqaren di tama-nni, di Tadmayt, route de Ferɛun, ass n lǧemɛa-yakini, ɣef, donc, ɣef ṣṣbeḥ, ɣef 7 n tṣebḥit, ad d-mlilen akkit ɣer la salle des fêtes Gawawi. Syenna ad bdun leqdic, ad ssizedgen abrid-agi-nni merra. Bien sûr, mebla ccek, ad tili taɣiwant neɣ wid yesɛan ttawilat ad ten-id-awin bac ad ɛiwnen deg usizdeg-agi-nni. D ayen lɛali, c'est les bonnes actions, ur ilaq ara ad fakent, ilaq ad ttkemmilent anda yebɣu, anda i d-llant les occasions, les initiatives akka am tikini. Tura, ad wen-id-fkeɣ kan, anat iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef la place des Martyrs, dakini di Tizi Wezzu, ha-tt-a la place-nni n tcemmaɛt, tura, di juillet-agi d asawen, semman-as Saḥet Ccuhada. Voilà, la place des Martyrs, daki di Tizi Wezzu, d taki la plaque i sersen, dɣa dinna zdat tcemmaɛt, semman-as donc la place des Martyrs, voilà, lwali-akini n Tizi Wezzu i yellan tura, d netta dɣa i ixedmen la plaque-akini deg umkan. Bɣiɣ ad tt-id-twalim bac ad teẓrem, voilà, d waki i d isem tura n la place de l'Olivier, akk diɣenni d tcemmaɛt, akka i s-qqaren la bougie, aṭas i yessawalen la bougie, la bougie. Voilà. Ass n 20, 21 akked 22 tuber 2022, ad d-tili tmeɣra n la plaque mine, la plaque mine, la huitième édition, donc ad d-tili di Mectras, Mectras, la plaque mine, ma ur tessinem ara la plaque mine, atta akka am ṭumaṭic i tettwaxdem, il paraît que d taẓidant mliḥ. Voilà, donc wi bɣan ad yerzu ɣer dihina, ɣer Mectras, de CFPA Mesɛudi Ssayed, Mectras ara d-yili wayakini, leqdic akini. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya i d-heggaɣ ass-akini, i wass-akini. Il y a pas grand-chose, ɛla kulli ḥal, même au niveau les sources, comme la page la JSK, akken teẓram, nnan-d ad ḥebsen lehdur aṭas de la presse, xas akkenni ur zmiren ara lḥaqiqa, xaṭer lwaqeɛ yubliji-ten ad communiquin, ilaq ad communiquin ɣef wayen d-iḍerrun, ama d la JSK, ama d ayen nniḍen. Ass-akini, bien sûr, dɣa waḥed n, acḥal ayaki, waḥed 4 dqayeq ayakini kan, fkan-d kra n ttṣawer, la reprise, les joueurs uɣalen-d ɣer, donc, uɣalen-d ɣer, amek i s-qqaren, ad wen-id-sekneɣ tteswira i d-yeffɣen. Donc, uɣalen ɣer les entraînements, akka tettwalim dakini. C'est la reprise, donc imyuraren bac ad heggin i temlilit i d-itteddun akked ASCO de Kara. Voilà, donc ttṣawer akini tura i d-ffɣent akk-ya, 4 minutes akini i d-ssufɣen les photos-akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ tiyiḍ, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ les photos nniḍen, ṣebṛewt-iyi. Voilà. Voilà, anta tiyiḍ. Attan yiwet dakini. Voilà, donc uɣalen ar les entraînements tameddit akini, neɣ deg yiḍ akini, puisque yettbin-d d ṭṭlam, donc uɣalen ɣer les entraînements. Ad nernu tayeḍ, une photo nniḍen, daki Uqasi, surfet-iyi, ha-tt-a, ha-tt-a tayeḍ. Voilà. Donc, uɣalen les joueurs la JSK ɣer les entraînements. Voilà, ad heggin i temlilit akini ara d-yilin akked Lasco de Kara. Ur d-fkan ara, ttaken ara les commentaires n la JSK di la page Facebook. Ttaken kan ttṣawer, de belles photos i d-ttawin, mais y a pas de commentaires, ur d-xeddmen ara les commentaires. Tessufeɣ-d diɣen la JSK un avis pour la presse, wid yebɣan ad ruḥen ad ḥeḍren, ama dihina, ama dakini, ilaq ad xedmen une demande, u ad sejjlen iman-nsen avec tout le nécessaire bac ad ḥeḍren timlilit dihina contre Lasco de Kara. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, bien sûr. Tanemmirt-nwen, les fidèles n l'émission. Walaɣ ara commentim-d, walaɣ kan Rabaḥ Ǧwahra, azul Rabaḥ, tanemmirt-ik imi d-txedmeḍ le message-nni. Wiyaḍ ur ẓriɣ ara d acu, balak ass-agi tella, llant les compétitions, ussan-agi llant les compétitions européennes, donc bien sûr la concurrence d tameqqrant s waṭas. Donc ara d-nini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.